Azul. Azul, azul. Découvrir yiwen ubrid dagi rrif n temdint n Tizi Wezzu. À la sortie de la ville, tettwalim. Ad nemmekti ciṭuḥ tamurt. Ad iwet ubeḥri. Voilà. Ad naweḍ ɣer dihin ad d-neṭṭef mliḥ. Voilà. La sortie n temdint n Tizi Wezzu. D imekwan anda ur d-rezzum ara. Donc, ad wen-ten-id-ẓureɣ, ad ten-id-twalim, bla ma truḥem-d ar dagi. Malheureusement, yella lwesx partout. Voilà. Hop, hop, hop. Hop. Voilà. Attan l'autoroute, rrif n la gare. Ma d dakin i d lbaṭimat timeqqranin i d-yettalin. Bien sûr. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. Honnêtement, ur ẓriɣ anda yessufeɣ ubrid-agi. Anda yebɣu yessufeɣ, nɛeddi. Voilà. Taṣebḥit. Ah, lkeryas, hein. Ah, ça roule, ça roule, ça roule. Muqel kan akka iceqqeq. Iceqqeq, hein. Voilà. La sécheresse. La sécheresse, mačči txeddem. Wala amek iceqqeq. Ah. C'est beaucoup, hein. C'est la sécheresse. Bien sûr, d nekkini, anwa i tebɣam? Bonjour. Voilà. Qrib ad ssufɣeɣ ɣer ubrid. Voilà, circulation. Hop, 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 hop. Amek nɛeddi? D imekwan i ur tettruḥum ara. Ruḥeɣ-d à la place-nwen. Voilà. Nwala wanda ara yessufeɣ, yessufeɣ seddaw le pont-nni. Yettawin ar Bni Zmenzer, At Zmenzer, ar dinna ara yessufeɣ. Voilà. Exactement. Exactement ar dinna. Aha le pont-nni. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Aha, ad aliɣ tura ar dakini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.